Hindi naman siya nasasaktan. Kawaiso. Oh, oh. Oh, aroy. Aroy, naku po. Oh. Oh. Harap ka dito. Ganun mo, ganun. Oh, aray daw, aray, aray. Kawawa naman, kawawa. Sabihin mo, dali. Oh, aray ka daw, aray. Kawawa naman, kawawa. Alay, alay, dali na. Alay. Dali. Anong alay, oishi? Wag yan, dito lang alay ka mo. Alay, dyan. Alay na. Wawa naman, alay. Dali. Iyak daw, iyak, iyak. Iyak ka daw. Oh, iyak, iyak. Alay. Iyak.